guys, papakita ko sa inyo paano mag-hack ang BB Racing. Ay guys, guys, yan na. Ayan o. Kailangan ng Lucky Patcher para ma-hack ito. At thank you pala sa nag-subscribe. At guys, thank you sa nag-like You're the man. Guys, tingnan nyo naman to. Na-hack ko at ang games ko. Ang galing, diba? Ano tong 4 players? Choose section of the screen right. Ayaw, guys. Ito. Laro muna tayo. Ito tingnan nyo guys, panalo agad ako dito guys. Aray, sakit ng tuhod ko guys. Oh guys, diba galing ko na dahil nahack ko ito. At tingnan nyo guys. Oh, mabilis. Malilito kayo. Oh my. Bangga pa ako hanggang nauna na ako guys. Mabilis ko kasi. Talo na sila guys. Galing ko talaga. Lumilipad ako. Oh, galing ng ano ko Liko ko guys. Nalo panalo. At guys, tingnan nyo naman to. Hindi yan naubos. Grabe guys. Ang cool. Grabe guys. Di talaga naubos yan. Maghapon ka makakalaro nyan. So guys, hindi yan naubos. Guys, laro na ako dito. Tatalunin ko tong mga ito. Guys, papakita ko sa inyo ang shortcut. Dito ang shortcut, guys. Oh, tatalbog ka dito, guys. Wow. Ang cool, diba? Tingnan nyo. Nauna agad ako. At may isa pang shortcut, guys. Dito ang isa pang shortcut. Sayang, guys. I-restart muna ulit natin, guys. Ay, sorry guys. Ito na guys. Oh, lupit. Oh, nauna pa ako. Uy, ako pa tinatalo nyo. Tinatalo nyo ba ako? Tatalunin ko kaya. Dito guys, tong galing guys, no? Ito pa, isang shortcut. Ito yung isang shortcut, guys.
Ay, gara. Hindi ako nakapasok, guys. Sorry. Diyan lalabas, guys, sa taas. Mas maganda dun, guys. Oh, galing, no? Tol, galing. Talo ko na talaga. Oh! Feliz Navidad. Tatalunin ko to, Lailani. Tatalunin ko to, guys. Talunin ko. Tingnan natin. Kung makaubra siya sa akin, guys. Duga, guys, no. Tumatalon. Springtrap. Springtrap, guys. Oh, karabongga pa. Manduga yan, guys, eh. Anduga, guys, no. Gara lang. Restart ulit natin, guys. Gara. Mahirap ng ilak yung pinaka-ano, guys. Duga, no. At tatalunin ko yan. Guys, patay. Umahabol siya, guys. Ang bilis niya. Ako. Oh, panalo, guys. You've come a long way since we first met. I did be proud to join your team. Oo naman. Pwede, pwede. No, guys, bibilhin ko lahat yan, oh. Bilis na. Tignan nyo lang, bibilhin ko yan. Pick, pick, pick. Oh, lahat nakuha ko, no. Nabili ko lahat yan. No, right. There is Navidad. There is Navidad. There is Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Duga, guys, no.
Tatalunin ko yan. So guys, thank you for watching. See you again.